Tong laga de jara sini aseng nai rohor na. Tamo? Bwthai kwrwi. Aibo borok kanam le. Tei masa bor tongo sir. Tei masa khai, tei masa khailai, ma khailai nai ta. Hingkai belai no tini tongthogo, tamo hwnmale tini o jaga twi kormo ADC village o phaiwi nokha tola o. Tini kaisa chini jotoni o para ni jotono tongo, chini jara samung tangnai rok. Tini ringmani society ni uddoge tini kaisa chikonsa panda gunda bangnamani. Mwtwi hai NGO rokno ang teibo koinai je bisingo habwi, chini borok rokni bisingo habwi teibo mwtwi hai samung kaham kaham khaina bagwi. Tini bo gunda bakha khana norok jara NGO, onno NGO rokno sanai, tak kwchangma phai tongo, tak kombol rok bagwi mano, tei para bisingo tak malaria manjago, khiu kwbao manjago, mwtwi hai jak rogo thangwi norok samung tang mano jara NGO, tabukbo jara aguk phaiya borok rok NGO khainai rokno. Ang kobogo phaidi mwtwi hai tini o ringmani society hai jebe borok bo tini para kami rogo thangwi tini jebe gunda bak tongo. Tabukmo second time ang thaisingo no tei kaisa komi o bo wngkha bini ringmani society o manjagwi, uro 68 poribar tabuk motamuti o jaga 50 poribar moton bo o jaga gunda baknai. Ang bono belai belai hambai rwo tangwi hwnwi mwtwi hai samung tangma bagwi chini somajni mwtwi hai samung tangna nango je chini somajo chwng ekdom ukulok klaijak, aboni bagwino somajo jara ukulok klaijak borokni ukulogo bachanani dorkar, mwtwi hai NGO rok. Agami dino teibo mwtwi hai society tongnai rok borokno kobogo phaidi chwng yak bai yak romlaiwi kwchak kuphur kosom hinlaiwi chini dophano chwng sahajyo khainai. Hambai. Chwng tini oro NGO ni hoite Ringma Society NGO, oboni hoite phaijak. Oro kaisa chwng kaisa gunda baknani kaisa program chengjakha oroni local chini netritwo ni madhyome. Hakai chwng oro motamuti chwng tini chini NGO plus ONGC ni CSR ni fund madhyome borok funded khaio, hwnkhe chwng khai omo hai khe NGO ni madhyome chwng khai agency ta. Omo khai nai jeta jeta chini affected jeta Gramganj, bishes khai chini jonojati area. Amo hai jaga no je jaga thampui tong, bolong gana thampui gana, a thampui no hoite malaria manjago, chwng bibinno disease wngjago. Aboni tei kisa phano chwng sahajyo khaimana tei aboni bagwi chwng nong oro gunda ba kisa tiya bak phaina bagwi chwng chini step nakha. Hwnkhe teisa oro chini takhuk chwngno help khaikha. Da tongkha. Khe chwng oro tini kaisa gunda baknani kaisa program chengjakha, oro chini manjak phaikha chini oro chini bishisto somaj sebi Tripura hasteni Jonojati Morcha ni president Da Bikash, bobo phai manjak phaikha, bono bai phai manjakma phaikha belai belai hambai chini o NGO ni torof se bakmani o kichikon te kaisa program o. Hingke chwng tini tabuk bwskango chwng kaisa baklaimani panda chenglainai. Oro hoito jeta ration card holder, mane chwng poribaro kaisa khe je manmani rikha, oro je poribar to teibo tongna, tobono chwng aswk rikha. O ayang aboni sai swkang tei kaisa para o chwng ribukha, oro prai 68 poribar. Tarpore oro prai 50 poribar hai tabuk samani. Chwng je mansak ri thanai, je phainai no riya khe bono back khaiya. Aboni pore next o chwng wngkha hwnkhe teibo health camp othoba chini blanket distribution othoba chini nini khwtwng baknani jeta chwng mansak chini NGO torof theke chwng apni songno sahajyo khaina bagwi. Chi NGO mane non government organization, mo kunu politics ya do. Hoito norok chini somaj sebi tong phano BJP ni hinwi norok uansuk mano omo hai. Bobo tini chini NGO orono chwng participate khai phaio, ekta somaj sebi, sesa somaj sebi bagwi bo chwngno participate khaikha. Bono belai khe hambai. Abono norok bo uansugwi naidi, oro chwng kunu politics no divide khaiya, borokno kebo motha sotha hinya. Chwng jottoni bagwi se NGO mane chini borok, chini somaj, chini jatni bagwi chwng samung khaio. Hingke obo haino ani aswk kok saina ani parikha tini jotono.